gwbl. Yn yr un yma. Boring iawn. Dim cist. Na. Ie, yeah, boring iawn. Dig abandoned mine shaft yma. Okay. Nag oes does am byd yn yr un yma. Okay. Dyma yma ta. Oh. Ac eto, does a ddim cist. Cist. O, dwi'n meddwl bod fi wedi bod yn fama. Peidiwch â dweud bod fi wedi. Dod wedi. Na, dwi'n meddwl. A na, ni just cario ymlaen mainio. Oce. Fyny'r top, fyny'r top. Ww, tamad arall. Okay. Dim cist. Cave spider. Oedd hwnna ddim yn wenwyn da iawn. Dwi'n mynd i farw. Dwi'n mynd i farw. Please, peidiwch â dweud bod fi'n mynd i farw. Okay, dwi'n mynd i aros efo hwnna. Easy generate bach. Okay. Yn byd yn cael ei wan. Kettle. Dwi'n mynd i daflu dyn bach o bethau yma. Dwi'n mynd i bod angen redstone. Okay. Ho, ho. Half a heart am fod poison. Okay, dwi'n mynd o'r line shaft ma. Okay. Iceland. To. Okay, dwi yn mynd. So, abandoned mineshaft. Arall gwybod yma. Okay. Sorry bod wedi bod yn ddistaw. Dwi jyst di anghofio. Ie, sorry iawn. Felly da jyst mynd yn wallgof o fi. Dwi'n meddwl. Pan bod fi'n gwneud... O, oh, na. Dwi'n ôl yn yr abandoned mineshaft ma. Yndw. Da. Dwi ddim yn mynd nôl i fe. O, ella nai. Ie, ynddi. Dad yn wallgo fi. Peidio siarad. Dwi'n mynd o'ma. Go away. Chest. Chesty Westy. Iron. Bread. Na. Ta. Oce, dwi'n di switcho. Dwi'n rhoi hwn yn fanna, wedyn hwn yn fanna, hwnna fanna. Dal i fynd i fyny. Lava, dio. Dwi'n ffeindio dŵr. Na, dwi'n mwy o deimontia. Okay. Okay. Can I go dŵr? Dal i fyny'r surface. Neu nid. Dal ddim i fyny yn y surface. Mae hyn yn boen. Ti'n mae jyst teleportio. Wn i. Open options. Settings. In back. How to Classic. Oh, di be dwi eisiau ddim yn nhw, dwi'n meddwl. Back. Back. Okay, just cario ymlaen felly. Dal i fynd. Dwi jyst yn ffeindio lot o patches o briod. A dyna fel, o yay, surface. A dyn dwi jyst yn ffeindio mwy o just, just mwy o just patches. Ella sa hwn yn medru bod y surface. Yes! Oh. Yes. Neu hwnna. Iawn. Ydy hwnna fwncw? Pentra? Dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl na pentra ydi o. Nage. Methu cofio pwy di. Jyst fatha mynd mor bell hyn i fewn i'r byd. Ah. Na. Ceta. Wan bod wedi dod nôl o'r maen. Dwi'n meddwl bod hi'n amser i fi wrth am fideo ta.